Tere taas Autoneti proovisõitu vaatama. Meie ees on täna Citroen C4 Cactus. Nagu te näete, on tegu vägagi huvitava välimusega autoga, kus disainerite panus on olnud tõeliselt suur ja täna üritame välja selgitada, kas lisaks disaineritele on siia masina kallale lastud ka insenere. Aga muidugi on võimatu sellise auto puhul disainil üldse mitte peatuda, seda enam, et vaadata on siin tõeliselt palju ning mitmed lahendused on tegelikult niivõrd kummalised ja niivõrd erilised, et kui ma oleksin paarkümmend aastat noorem, siis sellised asjad tunduksid sellised amüsantsed ja lahedad. Vanemale inimesele, ei pruugi nad nii väga meeldida, aga see auto vaieldamatult pälvib väga suurt tähelepanu. Esimene kummaline lahendus juba hakkab silma siin auto külje peal. Siin on mingisugune niisugune pehme materjal, täpselt plastik, aga näeb välja, nagu oleks autot üritatud mingisuguse nahast kontorimööbliga ristata. Üks on küll kindel, et kui te parklas avate auto ukse ja see läheb vastu teist autot, siis need tagajärjed ei ole nii hullud, aga kas selleks on vaja kogu auto külg üle käia? Ma ei tea. Aga samas jälle need katusereelingud on küll väga vahvalt välja kukkunud. Ninaosa on selline hästi sujuv ja voolujooneline. Tuled on kahes eraldi plokis, siin üleval on päevasõidutuled ja lähituled, kaugtuled on siin, puudutuled nagu ikka seal all. Aga see kõik näeb ka päris vinge välja. Ja esivõred on kaetud ümarnurksete ristkülikutega. Tagaosa on märgatavalt rahulikum, kuid see pehmete mummude motiiv külje pealt on ka siia välja toodud. Ja veel midagi ebakonventsionaalset. Tagumine aken ei käi mitte üles alla, vaid külje peale välja. Aga seest siin ukse sees, kus ei ole enam akent tõstvat mehhanismi, on panipaigad suuremad ja neid on rohkem. Pagasiruum ise on sellise väikese auto kohta suhteliselt ruumikas ja otse loomulikult on võimalik mahu suurendamiseks tagumise istmeri ja seljatugi alla lasta. Siin on muidugi üks väike ekstra, see ei käi mitte proportsioonis 60-40, vaid kogu krempel korraga vajutate siit nuppu ja voilà! Siledat põrandat siin ei tule, aga mahtu on juures päris kõvasti. Ruumi tagumises istmereas on piisavalt, kui ees ei istu väga pikad inimesed. Aga sellest pearuumi on siin piisavalt ja istmed on ka suhteliselt mugavad selleks, et näiteks siin kahekesi mingi pikem tee maha sõita. Kogu see disaini imendus jätkub siin ees täiega. See meenutab eelmise sajandi 80ndate ulmefilme, aga nagu Vaiko Eplik kunagi laulis 80's coming back, sest mine tea, võib-olla mõnele tõesti niisugune disain meeldib. Tegu on täieliku minimalismiga, midagi üleliigset siin ei ole. Isegi ukse käepidemed meenutavad diplomaadikohvrit. Aga sellised ebaharilikud disaininõksud on ka siin. Näiteks siin pool on ventileerimisava, kõrvalistuja pool pole. Aga seest nähakse kõrvalistujale siin keskel rohkem õhku kui juhile. Nii et võrdsus peab ju olema. Istmepadjad on kuidagi väga suure kaldega, aga neile, kes meeldivad niimoodi lamavas asendis sõita, on see auto kindlasti väga meelepärane. Cactuse sõiduomadusi kommenteerides tuleb nentida, et see on selline Harju keskmine. Ei midagi ülimalt suurepärast, aga niisugune tüüpiline prantslane, veidikene pehme, veidikene ujuv, aga täiesti sõidetav. Mootorid on siin väikesed, suhteliselt ökod. Dünaamilisi omadusi tänu sellele muidugi väga ei ole, aga jällegi niisugune paras, korralik linnaauto, väike ja mõnus. Kui me nüüd Citroen C4 Cactuse teema kokku võtame, siis tuleb nentida, et tõepoolest siin disaini on kõvasti rohkem kui autot. Aga hinnad algavad sealt ligi 14 000 eurost, ega selle raha eest mingit Uber sportautot ei olegi võimalik osta. Aga meie näeme teiega juba järgmisel nädalal, seniks nägemist.